Platiće za sve taj matori ološ. Sofija najavila gorku osvetu Danetu. Mojoj mami su od života napravili pakao. Razbili su auto i pretili. Kontravezna, superfinalistka elite Sofija u žiži je interesovanja javnosti nakon napuštanja reality zbog odnosa sa doskodašnjeg emotivnim partnerom Terzom, ali i najavljenim ratom sa 70-godišnjim Danetom iz Severne Makedonije, sa čijim se emocijama prema sopstvenim priznanjem iskusno poigrala zarad financijske koristi i nasljedstva koje joj je prepisao, a potom opozvao. U kratkom razgovoru sa Sofijom priznala je da ona i Terze ponovo se prate na društvenim mrežama, ali pojedinosti njihovih odnosa i dalje čuva za sebe. Kako kaže, gledaocima će uskoro sve biti jasno, budući da je bliži njegov zajedničko gostovanje u emisiji Narod pita, pa narod sve to može sam da uvidi. Jeste, zapratili smo se, a u kakvom smo stajnu odnosu najbolje će gledaoci vidjeti vrlo brzo kada budemo gostovali u emisiji, rekla je Sofija. Budući da je tokom trajanja elite govorila da će se osvetiti Danetu za sve što je on od nje izneo tokom njenog boravka u reality, pitali smo je da li je protiv njega pokrenula tužbu. Naravno da ću ga tužiti. Postoji prepiska gdje je on demantovao da je bio šta rekao, rekla je Sofija, a potom se osvrnula na odnos sa ocem koji je sa njom najavio razgovor nakon superfinale. Nije ljut na mene, otac. Objasnila sam mu sve i rekla sve. Dani je veliki prevarant. Morat će da dokaže sve to na sudu. Pratit će za sve svoje izjave i to baš debelo će da plati. Izjavu koja vam je dao, rekla je Sofija, koja je potom osvrnuta vo odnos sa mojom majkom, koja je zbog cele aferi svakodnevno pljuvana od medije. Sa mamom sam se vidjela, čula. Noj su napravili pakao od života. Ni krivoj ni dužnoj, jer se našla na 2 fotografije. Razbili su joj auto oko Nove godine, pretili joj, tata isto. Dolazili novinari ispred zgrade. I kod tate, rekla je Sofija i dodala. Mama zna sve, kao što zna i tata. Pokazala sam im sve. Iza svake poruke gdje mi je doneo garderobu, na primjer, vidjeli smo se samo 15 minuta. Prevarant, ološ. Ne smijem mnogo da ga vređam zbog suda.